Ko te hui whakamutunga a tō tātou Pirimia a John Key i roto i tēnei haerenga 10 rā āna ki Amerika ki te Tonga, ko tērā ka tū ki te Perehitini o Brazil ki a Dilma Rousseff. Nō te kāwanatanga o Brazil te wāhanga nui o te umanga kōhinu o Petrobras. Koirā te umanga i kihirua mō te taunaha hinu ki te rohe moana o Raukūmara i Te Tairāwhiti. He ai ki ngā kōrero, ka whakatenatena te Pirimia i a Petrobras kia hoki mai anō ki Aotearoa ki te kimi hinu. Ka tūtaki ana rāua ko te Perehitini a Rousseff. Hei tā John Key, kei roto i a Raukūmara te hinu e takoto ana. Nā reira ka kī ia ki a Rousseff, ka whai hua a Petrobras mēnā ka hoki mai rātou ki Aotearoa. Ko tētahi atu take āna hei whakatakoto māna, arā kia tautoko a Brazil i te hiahia o Aotearoa ki te whai tūru ki te Rūnanga o te Whakakotahitanga o te Ao.